Билинге кемге жақтар үліне бұл арасу дұргута суық. Республика уапсы үліне тақсаныттан түйеддің тоғыз бұрғана жақтар. Манеха бүгін кейін көрі жақтарларғар көмелер сұрықта жарықта болу кейінігер жарбанканы тәрейділер. Жарктах болу кейнен жоғы салатыгар ұғыл елері әдер күргіттар толырым ұстыбыттар. Светлана Филиппова ағыс сыл үлелі әбітерлітетігер, бұйыл үлетін местетін сарбиян тұғығар қалғаға сылжар. Идетінен экономист болан онны сығыннақ үләға барытыгар ұлсарға бәлі. Бұл баға алтырлар надалары бүт. Бұл специалист группы планирования, оны ұйытар тура бұны мен. Сыл сағаланы ғыттан жекузге қорат жарықтақ болудың кейнігер. Балтыра тұйыншытан тақса кейі үшуаққа тұрар. Дентен 600 тоға жақталылар. Олиын бірағынек иніне үлі жарбанғытын тәрейділер. Қайдақ қанан кенілер үлі ұрынағар сөпті ақтық, онына табығасты ақтық, үлі көрді ақтарын сөбі. Жарықтақ болы сұлыспатын қанлық өңелерінен туған ақтарын сөбін білектері. Юрис Фельшер Асчет Есуячы барда түрдіндің тақса арас үлі барден тәрілті бірісті бейтелері әтелілер. Пошты сивәеттен Ольга Ефремова кәлін үрдігі өрақты ажану специалист үлетігір үңірді. Оны тәне кейін көрікка паштальондар тейбеттер. Соцпакет полностью. У нас все есть. И проезды. И у нас малоимущим тоже есть. Для малоимущих есть льготы ежегодно. Хомайоғын мен итінтен қайытгарда қапсываппын ден Сардан Семенова күру санатын үлестер. Тоудетер кене логист иделі. Олы бетер табары ұлар тұтар ағыр суаттур үлені туғылар. Бұн нене идетінен онтон мантан ұйталыға сатан баран мәлиен ресторанға официанан сылжывыд. Тоқ логист сүйраған нағат өркірдарығын нұмышы. Нұры креткай бұғалақты қайдақты. Қысын қоқтарды. Идетінен үліне күйен бұл бақы сылжатшылары жарықтақ болу кейіне қылғыз бол жақтақ күріске үйреттірер. Әбетер бей жылатын тәрінерге суал ағағаз. Жа оны туақтан қайдақ сағылыққа сөбін туғынан предпринимательства кейініттен кәлін сейілі бағардылар. Субсидия кәме арас болар. Арас туақтан көріңгіттен, қолыбір грантлі начинай үшін үш үстігін жағадылы, онтан зайын боланы балтыра үш мөлі өңедылы. Бұл рүнгі сыл түмінгінен республикаға 204-ден түгінші жақтар үлілер. Бөлігі тұқсай ақсаныттан 4-ден 9 бірігініғар тәңдігер. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Сақат Ринеті, Чекускай.